ready for the most exciting fight sport in the world. Here at the Max Muay Thai Stadium, we have satellite link-up to 168 countries and live internet streaming worldwide. ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการต่อสู้ระดับโลกส่งสัญญาณภาพผ่านดาวเทียมไปยัง168ประเทศทั่วโลกจาก Max Muay Thai Stadium พัทยาและสามารถรับชมผ่านอินเทอร์เน็ตสตรีมมิ่งทั้ง Max Muay Thai Mobile App ได้ทั่วทุกมุมโลกและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Global Fight Champions Challenge และพบกับพิธีกรแซม Max Muay Thai Good evening สวัสดีครับ Welcome to Max Muay Thai Stadium and this is the Global Fight Champion Challenge. Welcome ladies and gentlemen to the Global Fight Champion Challenge presented to you by the Max Muay Thai team every Wednesday and Thursday night 25 past 6 Thai time on Now 26 in Thailand. And you can watch it live in high definition anywhere in the world on the Max Muay Thai online. Today we got 7 fights of the unique 3 rounds of Max Muay Thai action. The Champion Challenge is the main event. Challengers from around the world will fight to win the belt from champion. But we don't have the 68 kg champion yet, so tonight we will find out who will become the 68 kg Global Fight Champion. ครับสวัสดีแฟนมวยไทยทั่วโลกครับขอต้อนรับเข้าสู่ศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกเย็นวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 18:25 นาทีครับทางช่อง Now 26 และบน Max Muay Thai ออนไลน์วันนี้เป็นศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัมครับผลจะออกมาเป็นอย่างไรห้ามพลาดชมในคู่ที่ 5 ของรายการและ 7 คู่มวยสุดมันของเราในวันนี้มีใครกันบ้างเราไปชมวิทยาแนะนำตัวนักชกกันเลยครับ And now let's check out tonight's lineup The Global Fight Our first fight at 53 kg we have Caleb Lee from Singapore versus Clinton Sip Sinsamut from Thailand. Second fight at 54 kg Mangkon Thong Paul Rung Reung Minimat versus Prakan Thong Saprida. Our third fight at 61 kg Seidin Singnum Patana versus Chada Phet Saprida. Our fourth fight we have Sansik Singnum Patana versus Fasang Bin Sin Chai. And our fifth bout the 68 kg Champion Challenge Helsinki Pumpan Wung. He will clash with Den Chon Phet Rambo. Our sixth bout at 47 kg Sonsit Lek Payak Arun goes head to head with Phet Santi Saw Wang Seo. Our seventh fight is Grisada Thononchai Yim versus Phet Klang Na Sit Puyai Niran. และใน Global Fight Champion Challenge ครับสนับสนุนโดยกระทิงแดงได้เวลาเอาจริงปล่อยพลังกระทิงในตัวคุณออกมาคนจริงกระทิงแดงอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันกัน Don't go anywhere we will come back after the break this is the Global Fight Champion Challenge The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ 4 สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียง1 เดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 58 กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นเล็กสิบพ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตา
ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น 58 กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่ 19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 น.เป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่ Rotten Champion Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Let's get this party started. Our first fight tonight, Thailand takes on Singapore. เรามาระเบิดความมันกันในรายการ The Global Fight Champion Challenge กันเลยครับมวยคู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนวันนี้ครับนักชกไทยจะประทะกับนักชกจากประเทศสิงคโปร์นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวสิงคโปร์ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายถนนชัยยิมในจังหวัดปทุมธานีIntroducing our blue corner representing Singapore, training out of Thadon Chai Gym with professional records of 19 fights and 13 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Caleb Lee. The Global Fight.Ladies and gentlemen, welcoming your Singaporean warrior, fighting out of the blue corner. He's training at Thadon Chai Gym in Pathum Thani. Put your hands together for Caleb Lee. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกเจ้าถิ่นจากจังหวัดชลบุรีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิ์สินสมุทร and his Thai opponent in the red corner coming from Chonburi province he's training out of Sit Sin Samut Gym he holds a professional record of 10 fights and 6 victories ladies and gentlemen please welcome Galinton Sit Sin Samut The Global Fight. And entering the ring right now is your Thai fighter, fighting out of the red corner, coming from Chonburi province. Put your hands together for Galinton Sit Sin Samut. So welcome back to another Max Muay Thai Global Fight, coming to you live from the Max Muay Thai Stadium in Pattaya. Tonight we have 7 fights on tonight's card with fighters from Thailand, Singapore, and I believe that's it. Starting things off in our first fight, Thailand taking on Singapore in the 53 kilogram division. Introducing first in the blue corner, Caleb Lee from Singapore. He's 26 years old, stands at 169 centimeters. That's 19 fights, 13 wins, 1 draw, and 5 losses. His last fight here at Max, he had a draw against Ronaldo Chaw Chanatip. And he trains and fights out of Thon Chai Yim in Pathum Thani, where he's trained by Thanachai and managed also by Thanachai and Thanabuchai. His opponent in the red corner, Galintor Sitsin Samut. He's from Chonburi, 17 years old, stands at 174 centimeters, has 10 fights, 6 wins, 1 draw, and 3 losses. He trains and fights out of Sit Sin Samut, where he's trained by Narong Seng Anong, and also managed by Narong Seng Anong. So here we go into our first round of our opening fight. Both fighters in the orthodox stance for this one. Red has come out very aggressive. Good turn and knee from Galantal there. Oh my goodness! Caught him with that shot out of nowhere here, but Caleb, he's got to get into that neutral corner before the ref could start the count. Oh, he's buying his opponent too much time. Yeah. It's going to help him here clear his head. Yeah, oh. Huge mistake. Caleb knows better. He's fought here before. So has he cleared his head here? Both fighters now inside the clinch. Trying to work the knees.
Not much coming out from Galantal at this point. Good body kick from him that time, though. Looking for the long knees on the outside now. Solid knee from Caleb, though. There's a welt developing under the right eye there of Caleb. I'm not sure what hit him. See the eye slowly starting to close, though. Oh, yeah. I don't know if he came into the ring with that or if he picked that up here in the fight. No, right away, Galantal threw a hard shot. I think that might have done it. Good observation. So Galantal just using his weight there, pushing Caleb up against the ropes, scoring with the knees. So it looks like he cleared his head here. Both fighters just going knee for knee inside the clinch. 1 minute left on the clock here in the first round. I know when Caleb goes back to his corner, he might regret that not getting to his neutral corner in time, because he might have had himself a KO potentially. Oh, nice elbow that time from Galantal. So aside from that knockdown, you got to say, Galantal with a vicious high kick that time. Still looking dangerous here, red corner. And that eye is swelling up by the moment. Wow. I can't imagine that was only a punch. So coming down to our final 10 seconds now. Good right hand there from Galantal. Follows up with the left knee. Just trying to soften up the sides there of Caleb as we come down to our final seconds there of the first. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม ข้าวโพด และผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมน เร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยของคน So check out some of the highlights from that first round. Oh, what a shot there. Oh, You can see his eyes roll back as he was going down. he tried to loop it again. So here we go. Round number 2 of our opening fight. Still got the strong body kicks here, Galantal. Yeah, it seems like Galantal is trying to kick that right side of his opponent to negate that right hand. He has a bit more in the tool bag as well. I think Caleb was relying on that overhand right a little bit too much. Galantal, on the other hand, he's mixing it up with a lot more variety. The kicks, the knees. Yeah, absolutely. Oh, that is getting dangerously close. Again, Caleb going for that overhand right, but finding himself back in that clinch where he probably doesn't want to be. You see the left side of his body there getting very red from the knees. But we know he's got the knockout power here. He showed it in the first round. It's just going to be a matter of if he can get that right hand off here. Galantal was throwing some big leads from in that clinch. Yeah, he was backing him up there for a second too. Yeah, they were really stabbing him in it the way he was doing it. You
got to imagine Caleb can't take too many of those. Doing good with the push kicks now, Khalib. Another one. Galantor seems to be that much better at making Khalib carry his weight inside of that clinch. Yeah, cutting out the lead leg there, or the supporting leg. Easily getting taken off his feet. It does appear that Khalib seems to be a little bit winded. Yeah, he's hanging back a lot here. That knee almost bended him over there. He cannot. No, he cannot. I was gonna say he cannot continue to take those knees. Yeah, again on the back foot here. See the kick just driving him back. You gotta wonder why Galantor isn't just loading up with those knees there. Oh yeah. 25 seconds on the clock. If he gets out of this round, you got to imagine Galantor's corner is going to just scream at him to don't waste any more time. Just go in there and hammer knee after knee after knee. Oh, that that's one the hurt. one. Can he finish it off here? Just seconds left. Oh, wow, another one. Oh. End of round number 2. Oh, that's luck. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม ข้าวโพด และผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพ So coming into the third and final round now. Khalib Lee from Singapore there in the blue corner getting some last minute instructions before he heads out into this third round. Had a tough second round there. Galantor Sin Samut did a good job inside the clinch, working those knees, almost stopping Khalib towards the end of that second round. Came very close. Yeah, if there was about 20 seconds more in that round, he probably would have took him down. Well, let's see if he can pick up where he left off here. And this is a hard third round to come into when you're dealing with a guy that knows you're hurt and likes to throw knees. Yeah. But Caleb's got a great cornerman, the legend Daniel Chai in his corner, so I'm sure he's told him how to protect himself. Yeah, I'm surprised that Galantor isn't going in for the kill here with the knees. Just feel like there should be a little bit more urgency from the red corner. Yeah. He might just assume he's going to coast his way to victory. I mean, he did have the knockdown in the first round, so. Oh, doubling up on those right body kicks there. Oh, nice counter elbow that time from Galantor. He's catching him every time Khalib comes in with that straight left to the body. Galantor's timing it well, hitting him with that right elbow. Yeah. Beautiful counter for somebody who's attacking the body like that. You see his corner yelling Khalib to press forward. Oh! Yeah, just not a lot of power in his shots. That hurt him. And why hasn't Galantor, he's got a well under his left eye as well. Why hadn't he thrown any more knees? I don't think he's thrown one knee this round. At least go to the body with the right hands or something here. I mean, his corner's also screaming at him. This is insanity.
Starting to box there in the corner. This is the first knee. It came at the 1 minute and 10-second mark. What is he thinking? Always good to have that extra set of eyes in your corner. Absolutely. To pick up on the things that you really don't, the fighter doesn't see. But you also got to listen to your corner at the same time. He has thrown, 2 minutes have gone by, he's only thrown one knee. Two. Just throwing that one up there more as a defense than anything else. And you can look there, he can visibly see his opponent's face. He is exhausted, but he has a good chin, so you're not going to put him away with a headshot. Caleb has you can see he has a great chin, and he's firing back. Oh, why not attack his body again? Unbelievable. Yeah, deciding to go to the low kicks. Not really staggered him there with the high kick that time. 10 seconds, 15 seconds here. He's got a great chin and heart. You have to go to the body. Oh, I mean, of course he's going to win, but he made it a harder win than possible. End of the third and final round. And I'm baffled. Like you said, he probably did get the win here, but without a doubt, definitely make it a lot more difficult than he had to. Why put extra stress on your body? Because you always leave room for your opponent to come back. I mean, Caleb had a great chin. See some of the action from that third and final round. Good boxing from the red corner, but probably would have been better off if he went to the body, finished off, or picked up where he finished off in that second round. หลังจากผ่านไป3ยกครับช่วงนี้เราเป็นลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges decision let's check out the bonus round สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Bonus for red corner blue corner no bonus Max มวยไทย Mobile App มุมแดงครับรับรางวัลโบนัสไป Alright ladies and gentlemen after 3 rounds of action we go to the judges scorecard for the winner red corner กลินทรสิทธิ์สินสมุทรอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปนะครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't share the channel we will come back after the break This is the Global Fight Champion Challenge ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ4สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียง1เดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก58กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นเล็กสิทธิ์พ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตาใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น58กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 น.เป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่เพราะในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกไม่มีที่ยืนให้ผู้แพ้ The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ
The Global Fight. Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our second best tonight at 54 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับมวยคู่ที่ 2 ของเราในค่ำคืนวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดยโสธรฝึกซ้อมอยู่ในค่ายธวัชชัยยิมส์ Introducing our blue corner coming from Yasothon Province. He's training out of Thwatchai Gym with professional records of 55 fights and 36 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Mangkan Thong, Bao Rung Riang Minimat. The Global Fight. Welcome in your blue corner, coming from Yasothon Province, training out of Thwatchai Gyms. Put your hands together and welcome Mangkan Thong, Bao Rung Riang Minimat. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดกำแพงเพชรฝึกซ้อมอยู่ในค่ายซับปรีดาในจังหวัดสมุทรปราการ and his opponent in the red corner coming from Kampang Phet Province training out of Sap Prida Gym with professional records of 41 fights and 29 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Prakan Thong Sap Prida. The Global Fight. And entering the ring right now is your red corner, coming from Kampang Phet Province, training out of Sap Prida Gym in Samut Prakan. Let's hear for Prakan Thong Sap Prida. So moving on to our second fight on tonight's show now. Thailand taking on Thailand in the 54 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Mangkong Thong, Pa Rung Rung Minimart. He's from Yasothon, 18 years old, stands at 168 centimeters, has 55 fights, 36 wins, 3 draws, and 16 losses. He trains and fights out of Thwatchai Gym in Yasothon, where he's trained by Sailom Kiet Nata and managed by Royot Ilan Ari. His opponent in the red corner, Prakan Thong Saprida. He's from Kampang Phet, 18 years old, stands at 173 centimeters. He has 41 fights, 29 wins, 1 draw, and 11 losses. He trains and fights out of Saprita in Samupakan, where he's trained by Kitisak Laksap and managed by Pansak Premprita. Is one of these guys training at the Mini Mart? It's like the Piggy Wiggly. Well, it has Mini Mart in his name. I knew I should have used the Piggy Wiggly. You're a northerner. I forgot. Yeah, you got me stumped with that one. I usually get your references, but I have family in Alabama. You never heard of the Piggly Wiggly? nah. It's like a little store, and it's only in the South, the deep South. South for us is like South Jersey. We got the Wawa. Plus, Wawa's thing everywhere. Not in Jersey. You don't have Wawa in Jersey? Only in the South. Oh, goodness. You got the deprived. Piggly Wiggly. You've never heard of it? I got to look that up. Oh, you northerners. Oh. That name is definitely better than Rung Rung. So here we go into round number 1. Looks like it's a height advantage, right? Slight. Yeah, right. Slight height advantage for Prakan Thong. Some good work there in the clinch from the red corner. And he is bony, so I don't think you want to get hit with the knee from him. Complaining there of a little bit of a low blow. They're going to check to see if that cup needs to be adjusted.
Nice counter body kick coming in from Muay Thai. The Golden Dragon. I like to make a dragon reference, but our boss Rob isn't here, so. You gotta wait till Sunday night for that. Speaking of which, Luke Barr from Wales taking on Glakun Suk IAT in the main event this Sunday. Rematch from the fight back in December when they fought up in Pratt, this Max Muay Thai mega fight. And that was like a super bonus war, correct? Yeah, it was back and forth between both fighters. I believe it went to a draw, if I'm not mistaken. But they fought it very late at the end of the night, almost midnight. So both fighters very tired. So it's going to be interesting to see what happens this time around, coming this Sunday. Vicious work here in the clinch from Prakantong. He is vicious. Wow, look at that. I mean, he just threw him. Muay Thai does not do something different. He is going to be in for a painful night. Yeah, getting handled pretty well here in the clinch. Even when he does manage to get a knee off, Prakantong is just right back on top of him. Oh, Muay Thai getting the takedown that time. But Red Quarter right back to his feet, marching forward. Oh. And Red has that what we call wiry strength about him. Yeah. Just really making it hard to get past that defense inside the clinch. Using those long arms. Oh! Very close to land that elbow. That'd have been bad. End of round one. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย Coming into this second round, let me just say I feel sorry for the tri-state area folks for their lack of great shopping places for food. They just don't have, you guys don't have cool names. We're deprived. Oh, you gotta have the Food Line, the Piggly Wiggly. Tell me you guys have Checkers. I only know of one Checkers. One left in Jersey City. Oh. So here we go into the second round. Back into the clinch. Good work there from Prakantong. Oh! Good job with the straight rights. You see, just gets that lock using the forearms around the neck there. Trying to pull down the head of Muay Thai. Both fighters are scrambling there for the takedown. Oh, good knee from... Oh, he's making the space there. Taking that step back and then driving those knees forward.
Prakatong is really, oh, good knee. He's really pushing his opponent around the ring. Even when he's not scoring, he just seems to be that much physically stronger. Oh, trying to line up the elbows now. Good defense though from Muay a little bit to avoid taking any more of those knees, sharp knees coming in from Prakatong. Again, solid knees, but good luck this time from Muay. Just a little bit slow to get the knees off. Getting out clinched here. Prakatong taking the back. 35 seconds in our second round to go. He's just trying to maul him here. Yeah. Oh. Yeah, and it's a war of attrition. He's just this type. Prakatong's the type that's just going to grind you, and then eventually you're just going to wilt from frustration. I said it before. In combat sports, the hardest thing to deal with is a strong clincher in Muay Thai. And of round two. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศThe Global Fight So coming into the third and final round now of our second fight. Check out some of the highlights here. Again, Prakatong doing a good job there in the clinch. Really hammering those knees in. He's going to take. It's going to take a big round here for Muay Thai to turn things around. Oh. And again, he's just going to grind him out right away into that clinch. And when you're dealing with a fighter like Prakatong, you have to have a very, very strong will to continue to fight through that and implement your game plan. This is why you see in Thailand, the fighters, they'll do kind of like, I guess you call it like a round robin or something. They'll spend 10-15 minutes and have every single fighter at the gym clinch one guy and grind him down until he can't even stand up anymore. Yeah. And this is why, because you got to fight somebody like Prakatong. You got to be prepared for something like that. Oh. Lord help the person who isn't prepared for it. Yeah. Oh. Unfortunately, I think that's a little bit of Muay Thai here. Yeah. He's getting a little takedowns here and there, but he hasn't had Prakatong in any serious danger. Well, we see the greats like Sanchai have problems with clinches. I mean, it's just something about the will and the mentality of a clincher that is just hard to deal with. You think of somebody like Pet Bunchu, FA Group, who beat Sanchai in the clinch. Oh. And that's how you got to beat somebody like Sanchai. Just grind them down in there. It's not pretty,
but it's definitely effective. And it makes for just an exhausting fight for the other fighter. I mean, really, how do you prepare with that? Like, you just spend your time with like a monkey hanging around your neck all day. He just hasn't stopped here inside the clinch, Pakatong. And the thing with a clinch fighter is that they are conditioned for this type of fight. Like their muscles, Pakatong's muscles are just conditioned to do this for 5 rounds if he has to. Yeah, this is where he wants to be. He's comfortable here. Oh yeah, and unfortunately his opponent, he might not have that sort of muscle fiber that allows him to do that. He might be fast twitch, slow twitch, but he doesn't have that clinch type grind. And here we go again. Yeah, starting to drop the forearms now. Pakatong to defend the knees, but still got 40 seconds on the clock. Pakatong, he's in survival mode right now. What he's gonna try and do is what happens with most people. They're just gonna try and finish the fight on their feet. Yeah, try to go out on a shield here. They're just very slow to come out of those ropes. So final 10 seconds of the 3rd round. Oh. You got to assume that the win is going to go to Pakatong here. Oh, without question. There's the final bell. You can just see the look on his opponent's face when he walked back to his corner. Hanging over the ropes. Pakatong, on the other hand, still looking somewhat fresh here. Or fresher of the two fighters. And that is something that's not developed in the training camp. That takes years and years to develop that type of muscle to do this. Oh, landed with that right hand as well throughout the 3rd round. So let's go to the ring announcer, Sam, for the official call. หลังจากผ่านไป3 ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษจากปุ๋ยตราม้าบินกันก่อน And now let's check out the bonus round สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง Bonus for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสจากปุ๋ยตราม้าบินไป Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, red corner, Prakantong Saprida. และรางวัลแผลแตกในคู่นี้ครับสนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินและอีก1 รางวัลนั่นก็คือรางวัลน็อกเอาท์สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินเช่นเดียวกันครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't go anywhere we will come back after the break this is the Global Fight Champion Challenge ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ4สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียง1 เดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก58 กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นเล็ก10 พ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตาใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น58 กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 น.เป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่เพราะในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกไม่มีที่ยืนให้ผู้แพ้The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว26
เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ The Global Fight Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our third belt tonight is 61 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับมวยคู่ที่ 3 ของเราในค่ำคืนวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 61 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดกระบี่ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิงห์หนุ่มพัฒนาเจ้าของฉายาขุนเข่าอ่าวนาง Introducing our blue corner coming from Krabi Province, training out of Singnum Patana Gym with professional records of 62 fights and 40 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Seinin Singnum Patana. The Global Fight Welcoming your blue corner, coming from Krabi Province, training out of Singnum Patana Gym in Pratum Thane. Put your hands together for Seinin Singnum Patana. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดสมุทรปราการฝึกซ้อมอยู่ในค่ายซับปรีดา and his opponent in the red corner coming from Samut Prakan Province training out of Sub Prida Gym with professional records of 56 fights and 39 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Shadapet Sub Prida. The Global Fight And entering the ring right now is your red corner, coming from Samut Prakan Province, training out of Sub Prida Gym. Let's hear for Shadapet Sub Prida. So moving on now to our third fight on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 61 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Sinil Singnum Patana. He's from Krabi, 29 years old, stands at 169 centimeters, has 62 fights, 40 wins, 2 draws, and 20 losses. His last 4 fights here at Max, he had a third round KO win against Supalek Saw Siwa to win the global belt, followed by a 4th round loss against Choklap Rongrian Gila Nakhon Phanom, where he lost that same global fight belt. Then he had a 2nd round KO loss against Yotkunpon Samon Ganyota, followed by a draw against Gongnam Chai Singh Wang Cha. He trains and fights out of Singnum Patana in Patum Thani, where he's trained by Widapon Kunsi and managed by Gasom Tuap Ni Chai Nan. His opponent in the red corner, Charapet Saprida. He's from Samut Prakan, 15 years old, stands at 166 centimeters, has 56 fights, 39 wins, 3 draws, and 14 losses. He trains and fights out of Saprida in Samut Prakan, where he's trained by Kitisak Laksap and managed by Pansak Prem Prita. So at one point, Sinil did have that global fight belt, I believe, in the 61 kilogram division, but ended up losing it shortly thereafter. He's another one. He's a grind you down type of fighter as well. Yeah, there's a lot of experience here, Max. He fought at the Sunday show back in early 2018, I believe. Wow, fast kick coming in from Charapet, drawing a smile from his opponent. And this is where Sinil wants to be. We talked about the backstory here to the Singnum Patana fighters before, but
if you're not familiar with them, they're actually fighting for their freedom. Most of the fighters from Singnu Patana are prisoners, active prisoners, and they take part in this Muay Thai program where if they fight and they do good and they stay on good behavior inside the prison, then their time served actually gets lessened. They wind up serving less time and they are able to go back out into society and hopefully go on to do productive things. So C-Nil, one of those fighters here. That's kind of the power of martial arts in a lot of ways. Yeah. You know, as long as the fighters are really staying true to it and not looking to use it as a way out just for the sake of using it as a way out. But you know, C-Nil, he's a skilled fighter. You know, he's in it for the right reasons. His teammate Sansuk, who's fighting in the co-main event as well, he, you know, same thing. You can tell that they really want to be here. They respect the art. They put a lot of effort into it. Showboating a little bit here, Chadapet. Ooh, good movement from Chadapet. So minute 20 on the clock here in the first round. Still trying to sink in those kicks to the arms of C-Nil. You gotta wonder if psychologically if that affects the opponents of C-Nil and the other Singnu Patana fighters, that if their opponents know that they're prisoners, is that gonna add any pressure to the fight? Yeah, you would imagine it. I guess it would depend on the fighter. You know, you'd have some fighters that probably feel a certain way about them potentially getting the opportunity and maybe fight harder to prevent it. Then others probably, I don't know, interesting dynamic. So starting to chop away at the lower leg there, the lead leg there, C-Nil. Doubling up on the body kicks that time, Chadapet. C-Nil though, still the aggressor here. Yeah, and this is his style. He just presses forward, presses forward. He's the elbow for his trouble. Doesn't look like he opened up a cut there with that shot though. Chadapet is trying to loop that right hand over a lot. That could be dangerous in the second round. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย So coming into the second round now, C-Nil Singnu Patana from Krabi in the blue, Chadapet Saprida from Samut Prakan in the red. Some of the highlights from that first round. Chadapet showed some glimpses of, I should say, brands. I mean, or good footwork. He has some slick movement. Yeah, he did look very slick, especially with that opening kick that he threw. Got the attention of C-Nil, but he just seems to be going back a lot here. Yeah. And as we always say, the referees and judges, they love to see that forward effective aggression. And all the fighters, they get the heads up back in the room, back in the warm-up room before they come out to the ring. Good work though from Chadapet that time, getting the takedown. C-Nil was gesturing and he hooked the leg, but I mean, that was legit. Oh, good body shot from C-Nil. When fighting a prisoner, first thing I would think about is, wow, like I would be in better shape, because I mean, you got to imagine they're not able to put in a full, everything that's required for training for a Muay Thai fighter.
So not much action that time in the clinch. And this is all Sunil's going to do. He's going to keep pressing. And as long as Chatterpet can keep him off of his neck, he should be fine. Getting backed up a lot here again. Yeah. Sunil's one of those guys where his style is made for this max format. Yeah. That's all he knows is to press forward. He doesn't really have much from the outside. Yeah, this is where he wants to be. And great job to Chatterpet for stopping it. Again. Yeah, just takes a jab there, snapping the head back of Chatterpet. Chatterpet is going to get a warning here in a minute. And that's something he doesn't need. Oh, nice stepping knee from the outside from Sunil that time. Finally, Chatterpet starting to push forward now for a second there. He seems to be getting a little cocky at times. Yeah, if he's going to start showboating, he's got to back it up. Nothing wrong with a little confidence, but still, he should be doing a little bit more, though. Yeah. He clearly hadn't done enough to be kind of posturing toward the crowd. Another solid knee there from Sunil. And right now, it's like Chatterpet is doing better at Sunil's game than he is. So 20 seconds on the clock. Oh, just shoving him down. Sunil back to his feet, marching forward. End of round number 2. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศThe Global Fight So coming into the third and final round now. Sunil Singnum Patana taking on Chatterpet Saprida. See some of the highlights. Sunil doing a good job of staying aggressive throughout that round. Taken down a few times. Yeah, Chatterpet's got to be careful he doesn't go back because he doesn't want to lose a point in a close fight like this. I shouldn't say lose a point. I mean, he can't afford to have a warning. Yeah. A little bit more aggressive now in the clinch. You got to wonder why he didn't do that in the second round, though. Yeah. I mean, and this is surprising because this is why I thought, having seen Sunil fight before, this is where his advantage would be is inside his clinch. But Chatterpet right now is beating him at his own game. Yeah. You got to wonder if it's just Chatterpet used to that stadium style where he takes off the 2 rounds and then comes out strong in the third. But really, it's not going to work in his favor here at Max. No. A little bit of a different format. Got to press forward here. Sunil starting to look tired, though. Yeah. And he's shown that in his fights before. I think that's the one where he lost the belt. Now, if memory serves me correctly, is in that 4th round, he pulled off. He didn't have anything in the gas, as she said. Yeah. That 4th and deciding round went to that sudden death. Starting to fade a little bit here. And I'll say, like you see a lot with the Singnum Patani fighters. Unfortunately, in the later rounds, they do have a tendency to fatigue a little bit.
That'd probably be one of the big knocks on them is that cardio. Hammering down the elbows now. Strong round here for Chadapet. Yeah, unless something drastic happens, I see Chadapet pretty much cruising his way to a victory. Yeah, seems to be ahead now. He's got to continue with this attack, though, throughout the third round. And unfortunately, I don't think Singnam has the punching power or the type of power to really change the fight at this moment. Yeah, you see the body shots. He just soaked him up. Really had no effect on Chadapet at all. Referee struggling to separate both fighters there. They want to hang on, buy themselves some time, let the clock run down here. See Neil trying to give it a burst, but it's kind of a little too late. You gotta wonder why he didn't put more effort into it early in the fight. Yeah. 30 seconds to go here. Cito's corner telling him to just let those elbows go now. The last attempt to try to pick up the fight here. Well, good body kick from Chadapet. Looking strong at the end of this round. And there's the bell to end the third and final round. So good show of respect there from both fighters. It's all academic at this point. You got to imagine there's no real reason to believe that Chadapet's not going to take home this victory. Yeah, came out slow in that first round. A little bit of a slow start for the red corner, but as the fight went on, he started to turn things up. Somewhere in that second round, started taking control of the fight. So we'll go to Sam, our ring announcer, for the official call. The Global Fight ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ Before we go to the judges decision let's check out the bonus round สนับสนุนโดย Max Muaythai Facebook Live และ Max Muaythai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muaythai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muaythai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muaythai Facebook and Max Muaythai Mobile App download now on iOS and Android Bonus for blue and red corner Max Muaythai Mobile App มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรางวัลโบนัสไป Alright ladies and gentlemen after 3 rounds of action we go to the judges scorecard for the winner red corner Chadapet Sraprida อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปในพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อครับ Don't go anywhere We will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge. ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ 4 สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียงหนึ่งเดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 58 กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นเล็กสิทธิ์พ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตาใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น 58 กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่ 19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 น.เป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่เพราะในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกไม่มีที่ยืนให้ผู้แพ้ The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26
Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our fourth fight tonight at 66 and 65.5 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับมวยคู่ที่ 4 ของเราในค่ำคืนวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 66 และ 65.5 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกเจ้าถิ่นจากจังหวัดชลบุรีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิงห์หนุ่มพัฒนาเจ้าของฉายานักสู้บุรพาพยัคฆ์ Introducing our blue corner coming from Chonburi Province. He training out of Singnum Patana Gym with professional records of 50 fights and 32 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Sansuk Singnum Patana. The Global Fight. Welcoming your blue corner, coming from Chonburi Province, training out of Singnum Patana Gym in Pathum Thani. Put your hands together for Sansuk Singnum Patana. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดพิจิตรฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิ์ชาญสิงห์ในกรุงเทพมหานครเจ้าของฉายายอดมวยเมืองชาละวัน and his opponent in the red corner coming from Pichit Province training out of Sit Chan Singh Gym in Bangkok with professional records of 87 fights and 52 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Fasang Bin Sin Chai. The Global Fight. And entering the ring right now is your red corner, coming from Pichit Province, training out of Sit Chan Singh Gym. Let's hear for Fasang Bin Sin Chai. So moving on now to our co-main event on tonight's show. This one at a catch weight. Introducing first in the blue corner, Sansuk Singnum Patana. He's from Chonburi, 29 years old, stands at 172 centimeters, has 50 fights, 32 wins, and 18 losses. He's got a almost perfect record here. Last three fights at max, he had a points win against Yopunpon Sitpa Dit. A third round KO win against Jomtaptai SSR Gym, followed by a points win against Tianfong Boy Foreman. He trains and fights at a Singnum Patana, where he's trained by Wedapon Kunsi and managed by Gasom. And his opponent in the red corner, Fasang Pinsinchai. He's from Pichit, 17 years old, stands at 171 centimeters, has 87 fights, 52 wins, 4 draws, and 31 losses. His last 4 fights here at max, he had a second round KO win against Lamnam Pong Giet Pakdi, followed by a points win against Sai Se Obato Nonon Tong, a draw against Mario Juan Martin from Spain, followed by a second round KO loss against Tailek Sitkamnam Prasert. He trains and fights at a Sit Cha Chan Singh in Bangkok, where he's trained by Toto and managed by Polo To Sewat Pinsinchai. With all the exposure that Singnum Patani Gym is getting, I wonder if they're getting like messages from foreigners about inquiring about training there. That would be an interesting back and forth. Where do I meet you guys? At the front gate of the prison. Just asking for it. I'd like to come for 3 months. And right now, Pinsinchai is doing great movement. I mean, he's got hands with him. I mean, yeah. Fasang, he's got a lot of experience. He fought Mario Juan Martin, who, incidentally, his first fight in Thailand was at a prison. Oh, really? So, again, a lot of foreigners come here, and that's the last place they want to be, but yeah, that's the first place that Juan Mario went to. What an introduction. Welcome to Thailand. Woo! Wow. Beautiful. Look at the hands there, Fasang. Oh, yeah, he can box.
Shaping up to be a good fight here. It's going to be interesting. Sansuk, he loves to stay in that clinch, just like his teammate, Sinil. He's got that 3-fight win streak going for him here. But Fasang, he's looking very dangerous to hands. Yeah, he's gonna be challenged tonight to keep that win streak alive. As Fasang is, good boxing. And good movement. I mean, he's pawing that jab, but he's doing things that I don't really see a lot, except for the exception of Kong Thailand, who incidentally has a huge fight on his hand coming up in 2 weeks against Charles Johnson. Yeah, that's definitely gonna be fight of the year. Yeah, so far it's without a doubt most anticipated fight of the year. Two of the very best in their weight divisions. And right now, Fasang has a similar, the way he calls his jab out there, he mixes his techniques up. Wow, where has he been? I mean, was it just Juan Mario? He's got a lot of experience here, Max. Wow. Big fighting on the Saturday and Sunday show. And surprisingly, they actually gave the weight advantage here to Sansuk, who came in at 66 kilos. Fasang coming in 65.5. But to me, it looks like maybe Fasang should have had the weight advantage here. Yeah. But let's see if Sansuk can use that sort of Sinil or Singnum Pakistani style that grinds you out to his advantage. Yeah, he's got the size, hasn't really shown it in the clinch yet. End of round 1. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศThe Global Fight So coming into the second round now of our co-main event, Sansuk Singnum Patana in the blue, Fasang Pinsinchai in the red. See some of the highlights from that opening round. Good boxing from Fasang. Look at that 4-piece combination right there. What a beautiful combination. You don't get to see that much in Muay Thai. So here we go, round number 2. He definitely has boxing experience because the way he's turning his opponent is incredible. Yeah. But a lot of Thai fighters, they do have that boxing background. Whether they come from that or they take a break from Muay Thai and go into boxing. In a lot of ways, he does remind me a little bit of Kong Thailand in the way in his movement. I mean, just he throws that left hand and he's right back on the outside. That's basically what you see in boxing. Yeah, as opposed, you see him, I mean, he's just ducking under the shots there. That was the old Pernell Whitaker. Squat down. Traditionally, with the Thai fighters, they stand in front of each other. They love to bang. They're not going to have that footwork like you see here from Fasang. Yeah, I don't know why Sansuk isn't trying to get in that clinch. Yeah. So he's doing himself a huge disservice. I mean, you don't want to play this outside game with Fasang. Fasang tagging him with the elbow, making it look so easy. Oh, he here. cut him back. Oh, my God. This fight is not going to continue. What a gash. Yeah, that's a wide gash there. Not a lot of blood coming out, though. I think we saw that last night as well. There was a wide cut, and it took a while for the blood to start coming out. Oh, no, referee. Not paying much attention. There's no blood. Yeah, that's weird. You can actually see into that cut.
So halfway through this second round here. Good knees coming in. Oh, nice elbow there from Sansuk. Starting to come to life inside the clinch now. Now the blood's coming. Hammering the knees in there, one after the next. And he cut Fasang. Fasang's cut as well. Oh! Getting taken down there for his efforts. Fasang very slow to get up here. 40 seconds left on the clock. Not as deep as a cut there on Fasang as we see on Sansuk. Down to the 25-second mark now. Sansuk, you see his skull. Yeah. Again, trying to work those elbows. So coming down to our final seconds here, grueling second round for both fighters. There's the bell to end that second round. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องนาว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมน So coming into the third and final round, you see the cornerman there attending to that cut on Sansuk. And the same there for Fasang as well, trying to fill it up there with the Vaseline. Try to stop the bleeding. Probably only momentarily though, once they get into that, start the third round here. Usually that Vaseline comes flying off. That's a nasty gash there. It looks like he got hit with an axe. Yeah. Sansuk. You can see him standing here in the middle of the ring. They're both ready to go. So here we go, third and final round. Fasang slowed down a little bit. Yeah. Second. And Sansuk did very well in the clinch. I wonder why he doesn't go back. Yeah. Good sharp knees there. Oh, a little bit of a late kick though coming from Fasang, getting a warning from the referee. But Sansuk just all smiles. Probably not intentional there. Just caught up in the heat of the moment. So Fasang now starting to let the hands go again. But both fighters feeling the pace here, looking very exhausted. 1 minute into this round. Both going for the elbows there. Good rising elbow that time from Sansuk, backing up Fasang. Yeah. Both look tired, but Sansuk looks like he's going to press a little more. Yeah, a little bit of pressure amplitude. Nice body kick from him. Fasang starting to let the hands go here. He should have never stopped. His hands were incredible. So Fasang gonna get the warning here for going back. No. Not gonna do him any justice here on the scorecards. That could have been a huge blow. He's exhausted. Yeah, he's not even trying to go forward.
Yeah, he's just absolutely exhausted. Still got a minute on the clock as well here. So Sansuk probably just going to do what he has to do here to stay ahead on the cards. Oh, good solid knee from the blue corner. And Fasang's corner screaming at him to push forward. It just doesn't look like he has much left here in the tank. Easily getting thrown down. Very slow to get off the canvas. And he's done. He doesn't look like he wants to be here anymore. no. He's just hoping for the bell at this point. Yeah. 30 seconds is going to feel like an eternity. Sansuk showing him some respect here, not. Yeah, the fighters will do that here in Thailand if they know they've got their opponent, if they got the fight in the bag, they'll tend to hang back a little bit. They're not going to go in and try to finish him off. And sometimes it doesn't make for the most exciting ending to a fight, but at the end of the day, for the fighters, it's more about that respect than anything else. And there's the bell to end the third and final round. Fasang is very happy to hear that bell. So I'll see some of the highlights from that third round. There's a little bit of a late kick there from Fasang. Good body shots coming in from the red corner, but it's few and far between. Sansuk still looking in control, easily getting the takedowns. So we'll go to our ring announcer for the official call.หลังจากผ่านไป3 ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษจากปุ๋ยตราม้าบินกันก่อน Before we go to the judges decision let's check out the bonus round สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบิน ตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง Bonus for blue corner red corner no bonus ปุ๋ยตราม้าบิน มุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสจากปุ๋ยตราม้าบินไป Alright ladies and gentlemen after 3 rounds of action we go to the judges scorecard for the winner blue corner แสนศึกสิงห์หนุ่มพัฒนารางวัลแผลแตกในคู่นี้ครับสนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินและอีก1 รางวัลนั่นก็คือรางวัลน็อกเอาท์สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินเช่นเดียวกันครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนช่วงหน้าร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก68 กิโลกรัม Don't go anywhere witness the 68 kilogram champion challenge when we come back this is the global fight champion challenge The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ4สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียง1 เดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก58 กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นเล็ก10 พ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตาใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น58 กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่ 19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 น.เป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่เพราะในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกไม่มีที่ยืนให้ผู้แพ้ The Global Fight
You are watching the Global Fight Champion Challenge live from Max Muaythai Stadium in Thailand. And now a moment that you have been waiting for. Tonight we will find out who will become the new 68 kg champion. เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัม ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น 68 กิโลกรัมไปครอง เราไปลุ้นกันเลยครับ ผู้ท้าชิงในมุมน้ำเงินครับตัวแทนนักชกจากจังหวัดอุดรธานีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายพุ่มพันธุ์ม่วงในจังหวัดชลบุรี Introducing our first challenger fighting out of the blue corner tonight, representing Udon Thani Province, training out of Phum Phan Muang Gym with professional records of 40 fights and 25 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Helsinki Phum Phan Muang. The Global Fight. Let's give him a big round of applause. Entering the ring right now is your first challenger. Fighting out of the blue corner, representing Udon Thani Province. Put your hands together for Helsinki Phum Phan Muang. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับตัวแทนนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสอทุ่งทองเจ้าของฉายาสายฟ้าผ่า and his opponent in the red corner coming from Kampang Phet Province training out of สอทุ่งทอง Gym with professional records of 57 fights and 41 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Danchon Phet Rambo. The Global Fight. And entering the ring right now is your red corner, representing Kampang Phet Province, training out of Saw Tung Tong Gym. Let's hear for Danchon Phet Rambo. และก่อนจะไปชมศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัมครับลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนาม Max Muay Thai คุณสุภชินเงินบำรุง Ladies and gentlemen, please welcome one of our promoter, Mr. Supachin Nguyen Bamrung. He coming with a 68 kilogram Global Fight Champion belt for the winning fighter. และคุณสุภชินเงินบำรุงครับมาพร้อมกับเข็มขัด The Global Fight Champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัม ใครจะคว้าเข็มขัดเส้นนี้ไปครองเราไปลุ้นกันเลยครับ ขอขอบคุณคุณสุภชินเงินบำรุงครับ And who will become the 68 kilogram Global Fight Champion? Let's find out. So moving on now to our main event on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 68 kilogram division. Heaviest fighters on tonight's show. Battling out for the 68 kilogram Global Fight Champion Challenge belt. Introducing first in the blue corner, Helsinki Phum Phan Muang. He's from Udon Thani, 24 years old, stands at 180 centimeters. Has 40 fights, 25 wins, 4 draws, and 11 losses. He trains and fights out of Tot Muay Thai in Chonburi, where he's trained by Somchai Suchit and managed by Sia Song. His opponent in the red corner, Danchon Phet Rambo. He's from Kampang Phet, 15 years old. He stands at 178 centimeters, has 57 fights, 41 wins, and 16 losses. He trains and fights out of Saw Tung Tong in Kampang Phet, where he's trained by Jakrit Kun Luan. I didn't have time to Google where Helsinki was, but I know it's a real place. This is going to be interesting here. Danchon, he's got 4 back-to-back wins here at Max. The last 2 coming by knockout in the second round. So coming highly regarded into this fight. A mixed bag here for Helsinki. Got some wins, some losses, and 2 draws on his record. Oh! So Danchon is four victories
in his last 4 fights and 2 by knockout. Yeah, four victories. The last 2 of those knockouts in the second round. Oh, And he has a grimacing look on his face right here. yeah. He's throwing some heavy heat. Helsinki just trying to work those fakes there. Keep Dernchon on his toes. Beautiful. Oh, wow. Good reactions there from Helsinki, not throwing that knee. Dernchon doesn't like to smile. I've noticed that. He looks a little bit angry here. He means business. That's how I look when there's no more fish left. Dernchon do a slick switch movement as he's coming in. I don't know if that added to his knockouts, but he definitely looks aggressive. Yeah, catching Helsinki on the way in with that left hand. Not sure how he picked up those 2 knockouts, whether by hands or elbows or what here, but he's getting a little bit of a low blow on that push kick from Helsinki. Woo! I'm gonna assume it was by a punch. Yeah, I don't think this one's gonna go to distance. No. So 50 seconds on the clock here in the first round. See the referee in the ear there of Dernchon telling him to start pushing forward. Solid low kick from Helsinki. Want no part of the clinch there, throwing Helsinki right off. Oh. So far, good work though from Helsinki up until that point. Good job. He was able to get under the hands of Dernchon, just dip down a little bit, get into the clinch. So coming down to our 10-second mark. Our fight scheduled for 3 rounds, but if it goes to a draw at the end of 3, we'll have a 4th round, a sudden death round here to find out who is the champion at 68 kilograms. There's the bell 10, the first round. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 น.ทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของ So coming into the second round now. Dernchon spending a little bit of that first round on the back foot. Nice low kick from him at the beginning of that first round, but just getting taken off his feet there. Nice combination from Helsinki, using the hands to hide the knee. Here we go, round number 2. So let's see if Dernchon could keep his second round win streak going here. Or will Helsinki be able to lock him down inside the clinch? I mean, Helsinki looks to be the more aggressive. Yeah, I wonder if Dernchon is going to start relying too much on the hands. If he turns into a one-trick pony here, it's going to make it easier for Helsinki. Yeah, maybe he can land that left hand he's looking for here, but if not, Helsinki might start picking up on this. Right here in the clinch, Dernchon, he doesn't want to be there. He's dropping the forearm down and trying to defend the knees. Oh! Good left by Helsinki. I was going to say, what is Dernchon doing leaving his hand down like that? Yeah, Helsinki just a step ahead here. Well, they say all streets come to an end. I mean, this might be the night.
Yeah, the only thing he got going for him at this point is that left hand. There's always that chance to land it. Good boxing now from Dernchon. Helsinki holding his ground, pressing forward. Picked up on that knee that time, was able to get the takedown, and now Dernchon pushing forward here. His corner a little bit frustrated with him. Rightfully so. I mean, he's only doing things in spurts. Down to our 1 minute mark already in the second round. He's gonna get a warning. Yeah, just as soon as you said that. Wow. I noticed the referee kept keeping an eye on him because he was just hanging against the ropes. Oh, good elbow that time from Helsinki. Now Dernchon's starting to fight back a little bit. Getting a nod there from his opponent. Catching Helsinki with the elbow. Oh, spinning elbow that time from Helsinki. Turn into a bit of a scrap now. Oh yeah. Still seems to me that Helsinki's getting the better of it. Yeah, Dernchon, just see, he only has that straight left and left elbow. End of round number 2. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสาย และศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องนาว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคน So coming into the third and final round here, that 68-kilogram belt on the line, up for grabs. This third round could tell us who's going to walk away the champ. I gotta tell you right now, I'm leaning towards Helsinki because he's done the more solid of the work right now. He's been more aggressive, and then that warning's gotta hurt Dernchon. Yeah, without a doubt. And you could, I mean, Dernchon's corner in between rounds said it all. They know he's down here. He's gonna get. He got to get the knockout. They're practically beating on him to get him all fired up. Usually you get a break from the fight when you go into your corner, but that wasn't the case for Dernchon. Good knees now from Dernchon. Now, this is what he should have been doing all along. And he's got to do more of it. He cannot take a second off in these 3 minutes. He has to, whatever he has in the tank, he has to give it all up right now. Yeah, a little bit slow to get off in the clinch. Oh, nice stepping knee that time. You got to go. If he gets another warning, he might as well just hang it up. Good defense from Dernchon, but it's going to take a little bit more than that. Oh, solid right hand there from Helsinki. Good hands coming back though. Helsinki looking a little bit tired too. Dernchon got to capitalize on this. Takes a solid left and a set of knees there from Helsinki. I don't see how he's going to come back. He's got a warning, and he's just not stepping on the gas. Yeah, he's got to get the knockout. He's not throwing hard enough either for the knockout. No, I don't see what he can do. I mean, stranger things have happened in Max, but
I just don't see it. Good low kick there from Helsinki. Dernchon starting to push forward now. He needs to push forward. If he gets another warning, it is over. Oh. Oh, now he's complaining about a low blow. Nothing happening. The rest said go. Yeah. Gotta wonder if he was trying to buy himself some time. Yeah, probably, yep. 50 seconds on the clock. Strong punches to the body there from Helsinki now. His win streak is over. Oh, yep. Walking into a big left hand. Helsinki looking on top here. Solid knees. 3 in a row there, going answered from Helsinki. 25 seconds. Helsinki landing with the cleaner shots here. Oh! Good boxing now from the blue corner. As we make our way down to the final few seconds here. I think Helsinki has definitely solidified himself to win. Surprisingly though, Dernchon's corner looking pleased with his work that round. I don't know if they saw something we didn't see, but I would be very shocked if this went in the way of Dernchon. It'd be hard to say that this is a draw as well. No. The win streak has ended at 4. He just didn't do enough. He just kept off the gas and never stepped on the pedal. I don't. หลังจากผ่านไป3ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน and now it's time for the bonus round สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App download now on iOS and Android Bonus for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสไป Alright ladies and gentlemen after 3 rounds of action we go to the judges scorecard for the winner for the 68 kg global fight champion blue corner Helsinki พุ่มพันธ์ม่วงลำดับส่งท้ายปีเก่ากันด้วยบรรยากาศแสงสีสุดอลังการที่ได้ถ่ายทอดสดทั่วโลกทางออนไลน์สตรีมมิ่งในรายการ Max มวยไทยเมกาอุดรธานีและ Max มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่โดยแฟนมวยของทั้ง2จังหวัดให้การตอบรับเป็นอย่างดีและยังได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปพร้อมกันกับจำนวนผู้ชมกว่า 20,000 คนซึ่งเราได้จัดมวยเด็ดมวยดังให้ท่านชมถึง11คู่ดีกรีความมันทะลุปลอดเสียงเชียร์ดังกระหึ่มแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับปีหน้าที่กำลังจะมาถึง Max มวยไทยวางแผนที่จะจัดมวยความมันเต็มรูปแบบเดินสายทั่วประเทศขอให้แฟนมวยติดตามข่าวสารได้ทางช่องนาว 26 และที่หน้า Facebook เพจ Max มวยไทยและห้ามพลาดการถ่ายทอดสดทุกรายการ7 วันเต็ม Max ขอขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Max มวยไทยด้วยดีมาตลอดเราสัญญาว่าจะจัดมวยมันๆให้ชมกันอีกแน่นอนเพราะนี่คือ Max มวยไทยศิลปะการต่อสู้ของคนไทยสู่ระดับโลก The Global Fight Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our 6th bout tonight at 47 kilograms. กลับมาบันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับมวยคู่ที่ 6 ของเราในค่ำคืนวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 47 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกเจ้าถิ่นจากจังหวัดชลบุรีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิ์ยอดธง Introducing our blue corner coming from Chonburi Province, training out of Sittjot Thong Gym with professional records of 40 fights and 29 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Son Sin Lek Payak Arun. The Global Fight
Welcoming your blue corner, coming from Chonburi Province, training out of Sit Jot Chom Gym. Put your hands together for Son Sin Lek Payak Arun. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดฉะเชิงเทราฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสอวังเสือ and his opponent in the red corner coming from ฉะเชิงเทรา province training out of สอวังเสือ gym with professional records of 40 fights and 28 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรสันติสอวังเสือ The Global Fight And entering the ring right now is your red corner, coming from Cha Cheong Sao Province, training out of So Wang Seo Gym. Let's hear for Pesanti So Wang Seo. So moving on now to fight number 6 on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 47 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Son Silek Payakarun. He's from Chonburi, 15 years old, stands at 162 centimeters, has 40 fights, 29 wins and 11 losses. His last 2 fights here at Max, he had a second round KO loss against Awatan Simon Ganyota and a first round KO win against Sam Saw Tawikan. He trains and fights out of Sit Yotong Gym in Chonburi, where he's trained by Lung Lien and managed by Krutoi. His opponent in the red corner, Petsanti Saw Sangse. He's from Chachingsao, 22 years old, stands at 160 centimeters, has 40 fights, 28 wins, 3 draws, and 9 losses. He trains and fights out of Saw Wangse in Chachingsao, where he's trained by Kru San, Saw Wangse, and managed by Puyai Bert and Pon Deng Kak. See if the little guys can. Well, they're not the smallest on the card, but let's see if they can steal the show here. Yeah, usually, well, recently I should say, we have some really exciting fights after the main event with the younger fighters really wanting to come and prove themselves here at Max. And let us not forget the legend, YY. If he's on the show, he's stealing the show. One of the most adored fighters here at Max. Oh, at 30 kilograms. He has a fan club already. I don't know if it's right to be jealous of an 11-year-old, but that guy kid has a swag I wish I had now as an adult. So here we go, round number 1. Both fighters in the orthodox stance for this one. So Sonson like having a good look at his opponent here, just working the defense. Trying to score with the body kick that time. Soften up the sides there of Petsanti. Slight height advantage as well for the blue corner. Good knee and defense though from Petsanti. Leaving that shin across the waist there of Son Sinlek. Kind of like a defensive wall. Protect those knees or defend the knees, potential knees from Son Sinlek. Blues really pushing forward. Yeah, Petsanti just throwing one shot at a time here.
He's a tricky fighter, Sonson-Lek. He's got to do a little bit more than throwing one thing at a time. Oh, try with that elbow. Again. Yeah, try to chop through the guard there. He's closer and closer. Calm look here on the face of Sonson-Lek. Very collected. I think he knows that he's going to impose his will. It's just a matter of time before he really starts taking effect. So 1 minute to go here in the first round. We've got one more fight here on tonight's card after this one. The lightest fight on tonight's show as well, in the 40-kilogram division. So be sure to stay tuned for that one. Don't forget, you can always download the Max Muay Thai app for iOS and Android. Check out the action live 7 days a week from the Max Muay Thai Stadium in Pattaya. And if you ever find yourself in Thailand, be sure to come down to the stadium. Check out the fights live in person. Oh. Bluish is so calm. He's just marching forward. I don't think he feels any threat right now at this point. Doesn't look like it. So about 10 seconds to go here in the first round. Oh, nice overhand right though for Pet Santi that time. No Getting the reaction. attention, yeah. Very stoic. End of the first round. ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ4สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียงหนึ่งเดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก58 กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นเล็กสิทธิ์พ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตาใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น58 กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่ 19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 นาทีเป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่เพราะในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกไม่มีที่ยืนให้ผู้แพ้ So coming into the second round now. Sonson-Lek, you gotta say he was on top in that first round. Looked very slick, very technical. Never really in any danger throughout that first round. Pet Santi, on the other hand, he's got to do something big here. He's throwing one shot, maybe two shots at a time, and it's just not enough to get past the guard here, or the defense here of Sonson-Lek. He's too smart. Sonson-Lek feels no threat. I mean, his opponent's landed some good shots. See it again. He just Again, he just keeps coming forward. It's I don't know if it's a lack of power or just that great of a chin, but he feels like he's just no threat whatsoever. Yeah, getting a takedown that time. And what kind of effect would this play on the psyche of his opponent? Because you can't tell him to land your shots because they're landing. Yeah. Once you hit somebody with everything you got, then, like you said, it's gonna start affecting him. I'd be very surprised if this makes it all the whole distance. I'd be very surprised because once your opponent soaked up your best shots and he continues to press forward with these stabbing knees, I mean, psychologically it breaks you. You see him getting up slower and slower. Yeah. Psychologically it just starts to break you down. Yeah, if he continues to go on the back foot, takes all these knees and punishment, then you gotta wonder if the ref's gonna step in, give him the standing 8. It just seems a little bit defensive here. Yeah, I don't know what else he can do. Yeah, that's it. So getting himself to standing 8. You see Sonson-Lek's corner telling him to go back to the body. He seems like a smart enough fighter here. You gotta wonder if he's gonna take the advice.
And he's just gonna calmly walk him down and do the same thing, I believe. Yeah. Pat Santi trying to do what he has to do here to stay alive. Tremendous heart. Just getting walked down. Yeah. Now he might buy himself time to survive this round, but yeah, I don't think so. Yeah, that's it. So strong performance here for Sonsenlek Payakarun. It showed from the beginning. Very nonchalant there about his win. Completely emotionless. That's the scariest kind of fighters, actually. You just really don't know what they're thinking, what they're feeling. Solid knees coming in. There's the one that got Pat Santi the first standing 8 count. Then he landed the body kick straight right, and that was it. Referee saw enough. No use letting fighters pick up any more damage than they have to. No, absolutely not. So we'll go to the ring announcer for the official call in just a moment. See that body shot one more time. All right, and now let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App Download now on iOS and Android No bonus Max มวยไทย Mobile App After just 2 rounds of action, we have a winner by ways of technical knockout, blue corner, Sonsenlek Payakarun. Alright, don't go anywhere, we got one more fight to go. This is the Global Fight Champion Challenge. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมสมิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์1เพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องแนว 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศBack to the Global Fight Champion Challenge. Our 7 bouts tonight at 40 kilograms. กลับมาบันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับมวยคู่ที่ 7 ของเราในค่ำคืนวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 40 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดอุดรธานีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายถนนชัยยิมในจังหวัดปทุมธานี Introducing our blue corner coming from Udon Thani province, training out of Tanon Chai Gym with professional records of 32 fights and 21 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Krishna Tanon Chai Gym. The Global Fight Welcoming your blue corner, coming from Udon Thani province, training out of Tanon Chai Gym in Patum Thani. Let's hear for Krishna Tanon Chai Gym. และคู่ต่อสู้เขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดยโสธรฝึกซ้อมอยู่ในค่ายเกียรติธีรวรรณเจ้าของฉายาขวาไก่ย่าง And his opponent in the red corner coming from Yasothon province, training out of Kirt Tiruwan Gym. He holds some professional records of 35 fights
and 25 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ The Global Fight And entering the ring right now is your red corner, coming from Yasothon Province, training out of Kiat Tier 1 Gym. Let's hear for เพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ So moving on now to our final fight on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 40 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Kritsada Tanonchai Jim. He's from Udon Thani, 15 years old, stands at 163 centimeters, has 32 fights, 21 wins, 2 draws, and 9 losses. He trains and fights at a Tanonchai Gym in Pathum Thani, where he's trained by Tanonchai Sonakon Gym. His opponent in the red corner, Pet Klang Na Sit Puyai Run. He's from Yasothon, 12 years old. He stands at 155 centimeters, has 35 fights, 25 wins, and 10 losses. He trains and fights out of Kiat Tirawan in Yasothon, where he's trained by Sakayang and managed by Niranot Pata. So, lightest fighters on tonight's show, 40 kilograms for these two, so only 2-minute rounds for this fight. As opposed to all our other fights here at Max, which were 3-minute rounds. Ooh, what a height difference. So here we go, round number 1. Yeah, tall, lanky build here at Kritsada. Trying to power away with that low kick so far. Southpaw stance for both fighters. My God, looks like he should be fighting Muay. Oh, good body kicks from him. Yeah. Oh, he can't let up. Oh, he's a powerhouse. Great body kick. Sinking those shots in. He's got to stick with it. Those body shots were working. You can see the reaction of his opponent. Ooh. Yeah, doing a good job with that left kick. He's got a big target there in front of him. Doubling up on the low kick. Oh. Getting himself the takedown. So 35 seconds to go here on the clock. So far it's Pet Klang Na. Looking on top here. Good kick style coming in from Kritsada. He's got to do more of it. He can't get, as a shorter fighter, he can't slow down. He's got to keep it up. Yeah, on the attack again. Blue corner slowing down again here, Kritsada. On the back foot. Getting pressed up into the ropes. End of round number 1. The Global Fight แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการเพชรชาละวันอบุญเลิศเปิดศึกปะทะเพชรทับทันสิทธิ์สารวัตรสายและศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก54กิโลกรัม
มิงเพชรปอสุวรรณเปิดศึกปะทะพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 17 มกราคมนี้ เวลา 18:25 นาทีทางช่องแนว 26 เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ So moving into our second round now. Kritsada came out strong in the first round, looked all right, but as soon as those body kicks started coming in from Pet Klang Na, started to turn the fight around. See those kicks there. Landed on the rib cage of Kritsada. So here we go, round number 2. I like the work that Rel was doing in the first. Yeah, he should. Yeah, I was gonna say. Not intimidated at all here. And you pointed out earlier, he has a lot of leg to attack. Doing a lot of good things here. You see him just land that knee and immediately push off, throw the straight left. He's a talented youngster. Yeah. Only 12 years old as well. Just goes to show you just the immense level of skill here in Thailand with these fighters. 12 years old. Amazing. I mean, IQ they already have. It's just very impressive. You really can only learn that when you're immersed in Muay Thai for pretty much your entire life. He literally was probably born in the gym, raised up by the guys in the gym, the fighters, the trainers. Still pushing forward here. Oh, nice body shot. Oh, beautiful. Landed with the knees to the head there. Oh. Kritsada trying to turn away. I think Kritsada's starting to wilt a little bit. There's nothing he can do here to hold off the attacks of Pek Lang Na. Get himself the good positioning there that time in the clinch, but couldn't get the knees off. Got about 25 seconds on the clock here in the second round. And again, going back to that body kick. Yeah. This Not looking good here for Kritsada. No. End of round 2. ในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกสังเวียนเดือดของ 4 สุดยอดนักชกพันแกร่งที่ผู้ชนะมีได้เพียงหนึ่งเดียวเสาร์นี้พบกับศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 58 กิโลกรัมสิงห์พยัคฆ์ SS Fighter ไอหมาแก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขวัญพิชิตนายกเทศบาลลินฟ้าศอกเทวดาจาก101เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงขุนศอกเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นเล็กสิทธิ์พ่อเหล็กสายพิฆาตเมืองหมอแคนจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมมวยคู่เดือดประจำรายการเพชรเกรียงไกรโพดาวยิมเปิดศึกวัดเชิงกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมและคู่มวยมันประจำสัปดาห์ที่แฟนมวยทุกคนห้ามกระพริบตาใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่น 58 กิโลกรัมไปครองติดตามได้วันเสาร์ที่ 19 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:25 นาทีเป็นต้นไปมวยดุมวยมันต้องที่นี่เพราะในแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกไม่มีที่ยืนให้ผู้แพ้ So coming into our third and final round. Very strong performance here from the red corner. Pet Klang Na. Sitpuyai Nerun. Folding over his taller opponent, nonetheless, inside the clinch. Almost landed with the knees to the head. You got to wonder if there was about 20 more seconds on the clock in that round. If Kritsada would have made it out or not. Now Kritsada's fired up a little bit, but
For how long? You see Pet Klang Na climbing up on top of Kritsadar, just showing complete control there in the clinch. Running in place there, scoring with the knees. Getting that final knee across the back of Kritsadar. See him with the low lock there around the waist. Again, just Kritsadar is just a little bit lost here in the clinch. Either that or he has no time at all to do anything here for to defend the attacks in the clinch from Pet Klang Na. Yeah, he's getting overwhelmed. Yeah, the elbow sending it back now. Oh, go on. Nice elbow back though. Looks like he staggered him there for a second, but couldn't capitalize on it. 40 seconds on the clock. Pet Klang Na pushing forward. Big knees from him now. Just a slip up there on the canvas. Oh, another solid knee down the middle. Kritsadar trying to get off the body kicks. Took a little bit of a low blow there. He's actually going to get the count. And that just goes to show you how different it is here in Thailand. Low blows are not illegal shots. You don't really see a fighter get an 8 count for them, but there's the bell to end the third and final round. So yeah, the low blow is not technically illegal, but just considered unsportsmanlike. And unless the cup comes off due to a low blow, the referees will rarely stop a fight to let the fighter recoup, unless the cup has to be tied back on. So just getting a crossface there, driving the knees in, working the body kicks, looking very good in this fight. So that's all we got for tonight. Thanks for joining us. Have a good night. Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android. No bonus. Max มวยไทย Mobile App. Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, red corner, Pet Klang Na, Sit Puyai Niran. Alright, you can watch the Global Fight Champion Challenge on every Wednesday and Thursday night, 6:25 p.m. on Now 26 in Thailand. And you can watch it live in high definition anywhere in the world on the Max Muay Thai online. Please visit maxmuaythai.com for more information. I'm Sam Max Muay Thai. Thanks for tuning in. สวัสดีครับ The Global Fight